NEET की एग्जाम NEET UG की अखोगी 2026 की हंदक अखोगी मे की फर्स्ट वीक ता पांगथोखिबे एग्जाम सिदा अखोगी लीक ओइबगी मतंग सिदा अखोगी lupa lakh kuntra da paper lairamba BJP ki luchingba Dinesh Biwal amasung manau nupa CBI da sinakre ba paum yaureza sumaina akhoi chawkraba competitive exam asida sumaina leak oibagi wathok aduga akhoi lengak paibi ba haitare BJP ki luchingba amana asigumba matang sida chenaramba aduga manau pa su yauna koi CBI da sinakhibagi matang sineuza shar matang sida kari happening ai sumaina thamjage West Bengal की इलेक्शन लोइबा BJP की असम की इलेक्शन दा हिमंता शर्मा जी ने अदुगा वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर जे सी अनि जे अमना सरदार स्कैम दे हम चाउन जेना भाई टाइम मतम दुगी को अदगी अमना बागी गसाई ऑफिस ता पैसा लरोगा प्रिकाउदा हबसिन बगी वीडियो म याम कन्ना वायरल हो रहीबा BJP जे मियामना कमाइना प्रोजेक्ट हो गया है कांदा BJP जी वॉशिंग मशीन अमनी मवंदा चंग अरानबा पनाम तौरसु मवंदा चंगरगदी चामथोगा Chief Minister Baugi posta the Himanta Biswa Samaga is the Hayaway Home Minister Gumaga Wagi Chansamayam Sound Labor Maleva I Wakandago the my political moment may am just some young Mudina power the thing as a Venico to want on the experts in the Hivido I know some of those away one Ado Haziki Akogi NEET paper leak with Vimatanze I the BJP in Namzan Gidra and a Kanmaneva Moy the Sopaninago Ado NEET paper leak with Vimatans the BJP is a Chumnatogi had a young generation may am career mangani Masi sumba timing sida koina para matam bi hodragadi tung koina la ko matam da angang sing sida laik paning badi wakalon aduga achumba haibdi yamna chang thokpa khunai sida chang thokpa engineer sing doctor sing leidana ko lawyer sing leidana makhan gi profession sing jina akoi gi samaj gi yumbi wari ne haitare sigi profession sing sida amuba kali ma taisan gi vibe je phajade na BJP je khanba dong taweba aduna hairiba miyoi sing do BJP makki mi or bata gasu moi gi mathak da logi obe action logani na thab pangthok bi sidi BJP bu miyam na hanna na thagat pa amadi BJP da confidence lainaba masak amara haina ai sumain thamjage thagat je oja duga ekoi gi